Naglulukad na la kit bisan barato kay wara man iba, mao man la an ato pinagkakakitaan. Kita niyo ho, kadamo didi sa lukaron ko. Kaso kay barato na yana. Pira na la sina an bayad, pero kay wara man kit mahimo kay mga paraglukad man kit. Mao man la an ato pinagkakakitaan. Lukad la kit gihap. Oho. Dako 50 an bayad kun mahal pa yana an lukad, kaso kay barato na. Dito na la sina an bayad, tuig na la makakapalit bugas. Kita niyo. Mao ini ho. Kadamo ho ngadto pa. Ngadto. Mao it kadamo no sin lukaron. Kaso kay barato naman yana. Uhu.